Manirambona Silvestre, nkaba serukira abunguruza abantu ku mapikipiki ngaha mu ntara ya Gitega. Manze nshimire leta mvyeyi, ariyo leta nkozi, yiyumviriye kino kintu n'umugambi mwiza wo guha wo kugira ngo abamotari bakore bari mu mategeko. Ni mw'uwo mugambi nyene biyumviriye yuko habanza kuba ihugurwa ry'iminsi 4 kugira ngo basubire barabe yuko ubumenyi koko bari bavuze ko bize mu ma auto-écoles bwabanyutse. Nkavuga nti mw'iryo hugurwa barakoze ikibazo kibaho uburenganzira bwo kuronka uruhushya rwo kugendesha ifatakibanza, niko nokwita permis provisoire. Ubu naho urabona yuko bariko baca bariko bakora ikibazo cy'ubuhinga kugira baronke ico bita permis définitif catégorie A ibemerera kunyonga amamoto. Novuga nti twarabishimye cyane, twarabikengurutse, ndetse tunavuga yuko tubasaba gusubira abatashikiriwe baze bashikirwe, kuko urabona yuko hari habibajije yuko ari ibintu bizoba bigoye batazoronka, benshi batanaje. Dusaba yuko leta mvyeyi yosubira ikatwiyumvira ko ikaduha kano kanya abandi batashikiriwe bakaronka, ndetse n'aba bananiwe ikibazo cyo kwandika bagasubira bakipima. Yego, hama n'aba bananiwe n'ikibazo cy'ubuhinga bagasaba bakipima, kuko ubu tugira dusubire irindi hugurwa natwe ry'iwacu, twipange iwacu. Abananiwe n'ibyo kwandika dusubire tubasubize mu ma auto-écoles bige, aba nabo ibibazo by'ubuhinga nabo dusubire tubanagure kugira ngo bazoshobore kumenya ubundi busubire. Abantu batiyandikishije bavuga nti barahombye, kubera ni umugambi wa leta n'umugambi w'igihugu, kandi bavuga yuko leta mvyeyi na twebwe abamotari ntiyadusize inyuma, yazi ko turi abenegihugu baho. Nkavuga nti nivyasubira leta igasubira kutwiyumvira ko baze basidukane n'iyonka bitabire uno mugambi kugira ngo bakore urya mwuga babifitiye uruhushya. Hanyuma ikintu tugiye gukora, abaya barumaze kuronka uruhushya rubemerera kunyonga, tuzoca tuja kuri bene amamoto nabo kugira ngo nabo bisuganye muri turya tuntu usanga tubura, amakori sitarishe canke kugira tubagirire ihimiriza nabo yuko boja mu mategeko bene amamoto, hamwe umumotari azoba afise uruhusha rwiwe rubimurekurira, umubosi nawe amuhe, umubosi nawe aba afise iyo moto yiwe yarishe byose kugira ngo ntate mu ngorane umumotari. Uwubishoboye aramenya, ubishoboye aramenya, kuko biva ku mugaragaro. Urabona abashefu bose baba bari ngaha, ndetse abo muri pese ubona ko bari ngaha. Urumva bariko barabikurikirana, abashefu bose batandukanye ngaha bariko barabikurikirana. Mvuga nti ivyo bintu ndibaza ntivyokunda vy'igiturire canke abidoga ko barenganijwe, kuko unaniwe n'ikibazo c'ubuhinga nawe urabona yuko umuzingi wakunaniye gukata, ukabona ati jewe nananiwe. Mvuge yuko ikintu cyo kugabanya amasanganya biri no mu ntumbero y'ibi bintu, kubera baradusiguriye neza ibintu bitera amasanganya. Ubu umumotari wese ari ngaha hanye arabizi ibintu bikuru bikuru bikunda guteza amasanganya. Rero umva rumaze kuba ubizi, kugira nawe ntuteze isanganya uca uvyiyubara kugira ntibibe. Nivyo nico gituma ibi vyabaye, habaye ikibazo cyo kwandika, icyo twari twaragihejeje. Ubu naho hari ikibazo cy'ubuhinga kugira barabe yuko uwo muntu bazoha uruhusha azoba afise ubuhinga koko bwo gushobora kunyonga imoto mw'ibarabara. Ivyo navyo biri no mu bindi twize byinshi byo kumenya ivyapa vyo mw'ibarabara, ahatandukanye, aho tugabanya umuvuduko, aho duhagarara. Ivyo vyose biri mu ihugurwa twasubiye tukagirirwa kugira ngo ntituzoze turateza amasanganya. Nibaza yuko amakosa twahora dukora mu barabara amwamwe hari ayo twahora dukora n'ibyo tutabizi, ubwo ubunye twarabisiguriwe, nibaza ko ibintu bigiye kugenda neza. Icerekeye isuku, novuga ko twatanguye. Abamotari mu gisagara usanga bashagije, urabona yuko usanga bambaye casque, ukabona yuko baba bambaye n'i gilet, umwambaro ubaranga. Nibaza yuko ikintu cy'isuku canke cy'umwambaro tuko turagikorerako cyane, kandi nibaza ko tuko kigenda neza. Ngendahimana Diane. Intambamyi yabaye kugira ikibazo kinanire yabaye kubera ntibagiye kuharura kujya ku 53, usanga narengeje nahise 5, bica binanira gusohoka mu muzingi. Iyo ntambamyi yabaye kugira ikibazo kinanire. Vyoba vuba kugira basubire gutunganya ikindi kibazo, kugira ngo twongere dusubiremo turabe twogerageza. Kuba nawe ubuhinga bwo ndabiga kubera akazi nagakoze imyaka myinshi, nta ntambamyi n'imwe zabaye. Je kubera amanota narayaronse, ibipapuro bisana ibyo ngaho. Nobasaba botunyarukiriza vuba, hanyuma tugasubira tugakora. Wani kuri Samuel, abavuka muri Bugendana. Je nukuri akanyamuneza mfise kararenze, kubera je nka jewe nsanzwe maze umwaka umwe ninjiye muri ya moto yo kunyonga imoto, ariko ku bisanga nari ndahagiriye, ndavye ukuntu komiseri yatwirukako abadafise permis, je numva nukuri iyi leta mvyeyi, iyi leta nkozi, ndayishimiye rwose kuba yaraje nanjye nkaba ngeze ku rwego rwo kuronka iyi permis. Kandi nyagusa ahubwo nohamagara n'abandi boba batumvise aka kamo, nobatera intege n'ukuri baze iyi leta mvyeyi yaje hageze.